te ding ngeingai in ah, tuni in ah Topa in hih bangin ah eite hong kaihkhopna pen mate, bangci dia, ama min phat ding pek a hong kaihkhop mate. Ahih manin ah, tuni in ah, nih le thum kituakin thu na nget long dong ci pa in ah mate, ama mai-ah mate, bangzah bangzah i pha zaw in ah mate, i upna tawh mate, ama min i phat nak le pen Topa in eite i thu i taunate hong dawng ding hi. Amen. Tuni in ah mate, hong pai zo lo zong honkhat om mate in ah, ko bang hi a ka lawmte hong pai man lo hi in ah, tuni in ah mate hong pai thei teng in ah mate Topa min i phat ding a, ei suahtak bangbang mate, ei thangah bangbang in ah Topa min phat khawm ding hi. In ah, masa in ah mate, tuni in ah, bang la hong tel masa ka hiam cih leh, zingsang mate, zingsang in ah mate, eite bangci dia, ei ut, ei i mate, ut thu a kitho thei kei mate, zingsang in ah khuavak phate musak tawntung mate, kal khat khit kal, ni khat khit ni khat mate, Topa in ah ama tungah lungdam thu ko thei ding in ah, hun hun pha ngahsak kei mate, tua pen, Topa tungah lungdam thu ko ko ding sim lo mate, om lo manin ah, zingsang ni thak khuavak pha ci tawh mate, Topa tungah, phatna nei khawm ni. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, sak hi. Sin le ten ding nong guan hi, ka sabuai tung an nong lui hi, ka samna khempeuh nong cingsak hi. Zingsang ni thak khuavak pha, zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sin le ten ding, sin le ten ding nong guan hi, ka sabuai tung an nong lui hi, ka samna khempeuh nong cingsak hi. Topa i za, Topa i za kei nong phawk ding, kei in kua hi leltak ka hiam, kumpi lian pen pan kei nong itna. Amen. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zo lo, kam gen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi, na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cing zo kei, ka kammal ten zong cing zo kei, ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei hi. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Hauhna tawh lei thei kei, hauhna tawh lei thei hi lo, dikding siangtho nong pia hi. Khuatui nitangte zong nong pia hi. Amen. Haksatna ka thuak hun ciang, na hoihna a kiam hi tuan lo, na itna a thuk zaw nong musak. Topa hang bek hi kei, na hoihna kiciamtan thei kei. Kong gen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cing zo kei, ka kammal teng zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdamna sa kong phat hi. Kong lehlam kong hi nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung hong ci thei hi. A tawntung in a kei tung na hoih hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cing zo kei, ka kammal teng zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdamna sa kong phat hi. Tuate lam tawh in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei hi. A tawntung in a kei tung na hoih hi. Halleluiah. Topa lungdam hang e, a tawntung in hoih ci e. Amen. Amen. Amen, amen. Topa min phat khawm ni. Amen. I mawhna khempeuh mawte Topan i mawh i khialhna i van gik khempeuh hong puaksak hi. Amen. Topa tungah lungdam koko lo ding om thei ding i hiam? Amen. Topa in ah eite mawte i mawh i khialhna bangzah in si bangin san mah ta se leh vuk bang ngosak ahi. Amen. Topa aw, ka lungmuang hi cih tawh mawte Topa min phat khawm ziahziah lai ni hiang. Amen, amen. Mawhna van gik puak zaw ding hi lo, Jesu singkhuang tung hong puaksak zo ta. Ka mawh hong maisak zo, a si hong sawp zo, a liam a hang natnate dam zo ta. Mawhna van gik, mawhna van gik puak zaw ding hi lo, Jesu singkhuang tung hong puaksak zo ta. Ka mawh hong maisak zo, a si hong sawp zo, a liam a hang natna teng dam zo ta. Ka kha muang ta, ka kha muang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin lengkhe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zawh lo lungnopna ka nei ta. Ka etlawm ta, ka etlawm ta, Pasian mit panin Jesu pai letin kei hong ki-et ciang, Pasian mi khat dingin ka kilawm ta hi. Pasian min tawh ka ki-et ciangin ah, amen. Ka kha muang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zawh lo lungnopna ka nei ta. Hong kilei zo, hong kilei zo, hong kitan zo ta. Man tawh kileisa mi khat ka hi ta. Hopihpa pawi sungah kei hong kisam ding, nang na uh thiam tuuno pawlpi sungah. Ka kha muang ta, ka kha muang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zawh lo lungnopna ka nei. sungah. Amen. Ka kha muang ta, ka lung muang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zawh lo lungnopna ka nei ta. Ka etlawm ta, ka etlawm ta. Pasian mit panin Jesu pai lecin kei hong ki-et ciang Pasian mi khat dingin ka kilawm ta hi. Pasian min tawh ka ki-et ciangin, amen. Ka kha muang ta, ka lung muang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zawh lo lungnopna ka nei. Ka kha muang ta, ka kha muang ta, ka lung muang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zawh lo lungnopna ka nei ta. Lengthe bangin, lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zawh lo lungnopna ka nei ta. Amen. Halleluiah. Lungnopna hong pia Topa min phat khawm ngeingai ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Topa in eite hong itna hai mate. Amen. Halleluiah. Topa eite hong it lua mate. I mawhna khempeuh mate, i natna khempeuh panin Topa damna hong pia pa hi. Amen. Halleluiah. Lungmuanna hong pia pa hi. Amen. Amen. Topa tungah lungdam kut ko loin om thei ding hiam? Lungdam ung Topa. Amen. Topa min phat khawm lai ni. Topa min le ama thu-ah ka maizum ngei kei ding. Ama thu le a singlamteh ka pahtawi nginget ding. Topa min le ama thu-ah, Topa min le ama thu-ah ka maizum ngei ding hi. Ama min le ama thu le a singlamteh ka pahtawi nginget ding. Singlamteh, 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 khuavak ka muh ciangin ka lungsungah vangikte bei in a, a thu ka muh ciang khua ka mu thei ta. Tu-in ka lung a dam tawntung ta. Jesu ka Pasian, Jesu ka Pasian min ka thei, tua min bek hi kei muang. Hong maizumsak ngei lo, hong maizumsak ngei lo ding a, lametna hong pia. Singlamteh, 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 khuavak Jesu ka Pasian. Jesu ka Pasian min ka thei, tua min bek hi kei muan. Hong maizum sang ngei lo. Hong maizum sang ngei lo ding kei, lametna hong guan. Singlamteh, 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 khuavak ka muh cilngai, ka lungsung a bang gikte bei kina. A thu ka muh ciang khua ka mu thei ta, tu-in ka lung a dam tawntung ta. Ama thu ciang kip tawntung a, a khut sung ka piak ding. A manpha takin hong na kepsak ding hi. A manpha tak na kem ding hi. A hun a tun mateng. Halleluiah. Singlamteh, singlamteh, khuavak ka muh cilna, ka lungsung a bang gikte bei kina. A thu ka muh ciang khua ka mu thei ta, tu-in ka lung a dam tawntung ta. Singlamteh, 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 khuavak ka muh cilna, ka lungsung a van gikte bei kina. A thu ka muh ciang khua ka mu thei ta, tu-in ka lung a dam tawntung ta. Halleluiah, halleluiah. Topa min phatna beng sia ni. Halleluiah, halleluiah. Eite i nuntak theihna tua singlamteh bek hang bek hi. Amen. Eite Topa min i phat theihna singlamteh hang bek hi. Topa min phatna khat nei lai ni. Nang bang kua dang om kei, Topa. Nangmah kong biak khak mah le lungdam ung, Topa. Amen. Nang bang kua dang om lo hi. Amen. Simlei le thangvan ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawn na ngah hi. Tangtawnin na ngah hi. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo hi. Simlei le thangvan ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin na ngah hi. Hong bia un. Hong bia un. Hong pahtawi un. A siangtho vanglian Topa aw, Halleluiah, Topa min phat ziahziah ni, khut bengna tawh. Halleluiah, Topa nang bang kua dang om kei, Topa lungdam ung ei. Na tate, na tate hih ciang dong hong tonpih Topa lungdam in na min hong phat ung ei Topa. Kicinna khat zong nei kong ei Topa, Topa. Nang bang kua khat zong om kong ei Topa, na tate hih zah nong it zenzen. Kote Topa hih zah in Topa nong kepnate hang lungdam ung ei. Na tate cinna khat zong nei kei mah ta se le ung Topa, na tate hih ciang hong tonpih hong gualzawhpih lungdam ung ei Topa. Lungdam ung ei Topa, tuni-in phatna le biakpiaknate nangma khut sungah hong ap ung. Topa, ka siamna khat zong om kei, ka hih theihna zong khat zong om kei. Hi mah ta se leh Topa nangmah in kote hi, Topa nangma min kong phat. Tawina sungah Topa, aw nangmah in kote hi zawhzawh zahzah Topa kote hi, hih theih zah tawh kong pahtawina tawh Topa nangmah a siangtho a namtui hong sansak inla, Topa nangmah i mailamah, aw nangmah lamah thalawp semsem na tate hong hisak ngiat in. Amen. Halleluiah, Topa lungdam ung ei, hih ciang nong gualzawhpih nong tonpihnate lungdam thu ka hong puak uh hi. Amen. Ka hun neih lai khempeuh nangma khut siangtho sungah in kong ki-ap a nungta kong biak Topa ka Pasian. Amen. Lungdam ung ei. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi maw taw. Tuna, ama hong itna kammalte, ama kammalte sim ding hi manin ah, Pasian i zahtakna in ah i vekpi in dingto ni maw. Tuni i sim ding thulu pen itna maw taw, itna Pasian ahih mah bangin ah, tuni-in i sim ding itna hi-in ah Thuciam Lui ah, Thuhilhkikna le Siampi Laibu maw taw, Joshua Late ci-in ah, tuate sim ni maw. Ken, a naipakte hong sim ning inla no a kangte maw. I ta zila aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. Topa na Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding hi. Na inn sungah na tut ciang, lampi ah na pai ciang, na lup ciang le na thawh ciangin tua thute na gen ding hi. Note in nomau mipihte, tapate tungah phu la loin amau na lungsim neih kei ding uh hi, uh a. Ahi hangin nang hong beelte khempeuh lungdamsak inla, nuamna la sasak tawntung in. Na min a deihte nangma sungah gualzo a, a lungdam theihna dingin amaute na huh hi. Topa nasem Mosi in note hong piak thupiakna le thukham ahi. Thuciamna Thak ah lam a phazaw kong lak ding, keimah in leitung mite kam ahi zongin, vantung mite kam ahi zongin, ka gen theih hangin ka itna ka neih kei leh, Kamsangte pilna nei-in thu thuk khempeuh, thu thuk khempeuh, pilna khempeuh theihsiam a, mual kinsak zawh nang upna a pawl a pawl ka neih hangin ka itna ka neih kei leh, mizawngte vak ding ka sum khempeuh ka hawmsak tham loin ka pumpi meikhul dingin ka piak hangin ka itna ka neih kei leh, ka itna in a lungduai thei hi, a hehpih thei hi. Ki-itna in kei, ki-elna a om kei hi. Ki-itna in a kisa thei kei hi, a kiphasak thei kei hi, a kituak loin a gamta kei hi, ama phat nang a zong kei hi, a heh baih thei kei hi, gitlohna a ciamteh kei hi. Ki-itna in a mang thei kei ding hi. Kamsangte thu a om leh a mang thei ding hi. Pau tuam gentheihna a om leh a bei ding hi. Lungpilna a om leh a mang thei ding hi. A mangthang ding hi. I simkhia Topa kammal a za a simkhia mimal kim tungtawn a i biak Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hi mate, hih ciang dong i biak Pasian in tonpih ahih manin ah, worship te zong nuamsa mahmah ing. Tua ciangin ah, kei kong gen pak nop a mate, i worship pen nungkal a kipan hi ta leh tu kal hi ta leh nuamsa mahmah ing. Tua ciang siapa hong tun zawh zong piangnu zong a aw hoihsa kei ing maw. Ko nidang khawng zong worship na ding ding in ah, la ei zong bel a siam lua hi lo ang, tawmtawm sa thei ci mai ni in ah, amah pen sa thei khol lo ahih ciang a tun aw tuamtuam khawng zui thei kei in, kipak mahmah ing maw, kei ai tuam in ah. Tun ah lungdam huai hi, praise and worship te hi zong, Lai Siangtho kidawnnate hi zong in ah, i hunte paito pah ni in ah, maithak muak ding kiom pak kei mate, i vekin ah, nisim ahi zong in ah, nipi nisim in maithak vive hi hang mate, i biak Pasian minthang ta hen. Tu in ah Lai Siangtho, Sunday school, Sunday school om lo in ah hun awng teci pang nuamte leh mate, thu tawh hi zong in ah, la tawh hi zong hun awng a hong hi ni. Halleluiah. Topa hoihna pulak nuam in ah, a masa lam bel in ah, a ding masa in ah hong pang zel ing in ah. Hi in ah kei lungdam kohna, thunget pulakna cih bang bialbual tawh khatvei hong ding kik nuam ing in ah. Kei lungdam koh thunget pulak nop ahih leh, Khakhai i nasep vai tawh kisai tu pulak nuam ing in ah. Khakhai pen 2017 pawl khawng a na hong sem in, a nasep zawh kum lang kim zawh ciang a, innkuan thu ka nget theih uh ciangin ah, kei le kei mailam ah ka din zawh nangin ah thungetna hong panpih un hong ci in ah. Tu pen amah le amah a din zawh nang a ko zong kalsial, nisial ahi lo hang kal khat khat vei cih bang amah le amah a din zawh nang thu ngenngen, thu ngenngen in kum thum val bang sinsen thu ngen. Tu le ningkum February sa kipat kuan ciang a kei le kei ding taktak ang hi ta ci in ah, amah company a khawl ing teng hong soi tu ciang a, a unau ang kiho in, kei in kipan phot dong in ka senpi ciangin ah, nang kei kiang ang lucin lan ciangin ah, ken mi khat zawh ciang khat mi tu ci in ah zong to ing in tu tawh kipan to hiang ci in, a unau teng le innkuan a thukim in, amah le amah hong ding in, hong din zawh tawm vei ciang a, amah i dinna company ten ko ka policy uh pen laih in ah, Tu-in ah pen ko inn pen building pen a khan a khanin cial nawn loin a building bup a cial ka hih cianga nang mihing pen mihing nga bang a tawm bel nong zon o leh nang uakin semsei lo hi ci ci. Tua pana mi hong zongin mi khat bek mu, a naupa lo mi khat bek mu, mihing thum tawh a kipat i ngal a building pen tua bang a zawhzawh hong hi lo. A cih nang thei loin company 10 val bang pen contact bawlbawl bawlbawl in ah kuaman lah cial loin a cial susun ten khuakhal sung bek mah ka na cial uh a tu zong nisial om lo ing hi ci. A cih nang thei lo company a lut kik i ngal a hi thei sa lo, a van lah honpi khat teng leiba lianga a lei khitsa hi cianga a zawzon a zawzon ciang mun khata lungchin inn a lamte, lungchin i samhang na ei innte sang a hoih zaw maw, teng 5 teng 10 man bangte pawh a lamte tong kiho kha. Tu tong kiho in tu khianga nisial ka sep ing om ing ziam a cih cianga tu in ah nisial na sep ing om ing hi ci-in tu hong kipan. Hong kipan leh a cialpa in pen nipi khat sep ing a piak pen a man lah inn lam na sep dan piana hong sem hi cianga ni thum khong, ni thum zong bit tak lo a hong sem. A cialna pan a hih bang hi leh nang manlang na hih cianga nisial na sep ing om o ci leleu. A cih nang sei lo cianga a cialna pan bel koi bang koi bang hiang na sep pak na sei o leh nai khat 25 tong sem in ci. A 25 lah a thek piak ing tawh, insurance piak ing tawh, a license piak ing tawh, a company lui ah pana a met zaw thangai a a tul suah pan lah om sa mel lo. A cih nang mah sei lo in tua tawl khat hong sem. Tawlpi khat hong sem in ah tu zawh cianga ngaihsun in ka company lui ah subawi ta kisiau le hoih ing hi vaw ci-in tu lai-ah a company lui ah hong siau. A siau cianga company lui ten ko nasem kipan phengin tu bangte pia lo hi ung. Ahi zongin ah kong piak huh hun na sep nop leh hong sem in lan, a kum 4 bang sem khinsa na hih ciang na mi lui na hong sang tongin kipan phot in ci. Tu cianga mi lui hong kipan in aman zong thunget pulakna hong pulak leleu in a masa ka ngel zaw pen hong pulak zaw ka lungngulhna pen lah sem in la tangtung zo lo in tun tua pen ka company a lungngulh ka hih ciang ka lungngulhna thungetna hong panpih un ci. Ko zong ka hih theih bangin a thu ngetsak zel, thu ngetsak zel ka hih uh leh a nasep a lut kik zawh saluk ciang a mai lungngulhna bang tangtung maw? Hi in ah a mai lungngulhna bang hong tangtun ciang ka sin sung khatah ai suak ziam cih leh inn cia kong soi masakna kum 3 val bang thu ngengen, thu ngengen in a mai lungngulhna kipan hi napi in company, construction company lah company 20 kim bang a dawpna lah mu lo ahih cianga lametna teng bei in a mai lungngulhna khat pen hong siauh kik ciangin hong ngah in ka thungetna nong phawkpih ung ka deih napi in ai ziam cih leh a mai tua a lungngulhna pen a tangtun nangin ah thungetna panpih un cih tu pen thunget in cial nuam ing maw? A beisa pen kum 3 val bang thungetna lah Topa in ai ci ngang kipan ahi hangin lemsa lo hiam aw, nang ing hi lo hi ci hiam, ai hiam khat hi taw in tun ah a lungngulh kikna zaw pen hong tangtung ahih man ahi pen a mai a dang tu sang a hoih zaw a lungngulh kikna a ngah masiah ci mai tawng maw? Tu panmun pen hong let theih nangin ah tu pen thungetna panpih un cih tu pulak nuam ing hi in ah ka lungdamna ai hiam cih leh amah in a lungngulhna pen tangtung in amah sang bel ko a nu a pa bel ai ci nga tampi takin ah lungdam zaw tawng maw, lungdamna tawiteh seih hi leh tawiteh theih zah bang hi leh kei u pen lungdamna lian zawng cih pen kei u ngaihsutna hi. Kei u nupa angin ah a khakhai hi zongin ah a beisa un ah a paupi ahi zongin ah pen a unau in ah hih ciang dinmun hong tun to pen ka lamet ngam loh thupha, ka san in kilawm loh thupha pen sang kisa ka hi ve. Ahi zongin ah hih bangin ah tua supervisor kong cih zalzal khat pen puah kik nuam leng ah, puah kik leng. Amau company ah pen supervisor ci lian a sam lo ci. Foreman a sam hi ve. Ahi hang a, a mun dang a tenna khat le supervisor dan a kisam in ci, a mun dang company dan ing le supervisor ci. Amau in zong a supervisor a ngah ma in ah tu a foreman te supervisor a sap uh dan hi ve. Hi in a company lian ten pen supervisor pen om lo in foreman ci a sap hi in maw. Tu ci dan hi in ah a unau a hi ciang hong tun thei pen ai ciang ka nupa un ah nasia tak na lungdam ung. Ka lungdam nopna khat ah ai hiam cih leh mite in ah supervisor khong ngah poh hih bang panmun limci ngah hang in ah lungdam koh ta ko a ci om ing hi. Ahi zongin kei ka hih leh ka lungdam mahmah hi. Ka lungdamna pen zong pawlkhat ten zong cimtak ing hi uh ci. Ka tate high school a man pan kipan a lungdam ka koh ngekngek hi in ah lungdam ka koh ngekngek pen ai hiam cih leh ka soisa zong tun vei li vei nga bang soi ing kai ve, Kawlngam tawh ong peh ngat leleu leng. Hi in ah ka tate pen kei Kawlngam ah om lai hi leng ka tate pen a thet tan tihsa dah in ah a le tan zong a tung zo lo dinmun. Ai hang hiam cih leh mulah tan a kah lai bekbek in zong a sang sum ing pen hamsa a kisa mahmah. Hi in ah mulah tan tawh a zawh leh a tua ci ciang bek a zo ung hi mah ta leh Topa in ah thupha hong piak nang ngam ah hi lai hong puak in sum piak kul lo high school ah, high school pan in ah mite bang in ah college lianpi a kah zawh loh hang college no tan ci ziau zong in kei man bel college kum 2 hong kan tu tawh a sang kahna tawh na hong sem in panmun limci hong ngah. Hi na tu pen lungdam mahmah ing cih pen Topa tungah ka lungdamna pen note tungah note zakna hong pulak ing cih tu hong seisak nuam ing. Hi na tu ciangin ah hih bangin ah pen ka lungdamna pen ai cinga tangko lo om sei lo kei bang pen a ngaklah mahmah te pawl hi leleu ka hi ve. Hi na kei dan pen lungdam ko papaih nuam te pawl hi na, yang pawlkhat ten zong lungdam ko lei pawlkhat ten zong pen kicimtak thei cih pen tu zong bel ai cinga kisuang pipi mah lungdam hong ko ing cih tu hong pulak nuam ing. Tu ciangin ah ka lungdamna khat ah a hiam cih leh 2020 in ah natna hangin ah dalkok bang pen a sang kah pen online pan kah 2021 cianga a pualam kah ang hita. Allah, ei innkuan dalkok sang kah leleu le pen mawtaw khat kisam inga mawtaw khat lei kul ing cin ngengel laitaka paupi inah ningkum a kong soisa mah bangin aman a company pan panmun ngah ahih manin ah mawtaw khat pen man piak kul het lo, datsi la bei kul het lo a kikhopna la lasinna la nuamtaka zat theih ing zah danga mawtaw hong ngah cianga ka mawtaw lei ung ka suthum uh pen lei kul lo a mawtaw pen mi a zang pen mi nga pha napi in a mawtaw pen li hin kituak lian hi ve. Hi na tu tawh tu cina Topa na thupha hong pia to hong pia to in tu tung cianga kha kha in company pana mawtaw datsi nuamtaka hong ngah tak leleu cianga pakhat pen Topan thupha hong pia na khat pen ina koih cing hi phot zen hi ve. Hi na ahi zong ina ka lungdamna ina hih ka koih cing mawtaw zaw pen kei ngelna ahih leh pawlpi mite na nasepna a senpi vat lo om le ng theisak leu cin ina ng puak ng hi ung cih maw. Tu pen ai cinga khat val hi maw. Soitena nasepna a senpi vat lo tu kal bang tun soitena nipi khuavak ni pan tua ni nga ni bang kal khat suma a senpi o ving le ng seisak leu cin ina ng puak ng hi ung cih pen maw. Topa thupha ka sanna pen note tungah a kisamna ah kizang thei hi cih tu pen hong pulak nuam ing cih tu hong ko nuam ing maw. Hi ina tu zawh ciangin ah in cia thunget pulakna kan kan zan song vengin tua thunget pulakna nga pen a lilim ina tua kha kha hi pen a senpi nang a paupi a senpi nang hi ina tu ciangin a zetna pen tampi tak lut thei ing maw. Hi in paupi lai in zong zetna pen lut ina amah zong nu le pa kiang ko vanvan zel in thu ngengen thu ngen in tu ciang dong amah zong kum khat bang sep zawh pen kum khat bang a cing ing mah hi phial in zo to in kha kha hi zong paupi zong zetnate a nan zawh nang thuak zawh hatna pen a nan zawh nang hi ina nunglam in zong ya siapa kiang zong ka na soi a hi in siapa in bel mi vom mi kangten bel ng el thei mahmah ang hi cih zah dong in bel ng soi ngei in ahi zong ina thuak zawh hatna a neih nang le amah bek lo, amau bek hi loin nu le pa in zong Topa tungah leiba dan a ngaihsun a lungdam a ko zo tawntungte innkuan ka suah nang un ah thungetna panpih un cih tu hong pulak nuam ing. Tu ciangin ah ka lungdamna in ah dan ciangin ah kikhop man zawh ciangin ah an kan na na vaisa ung in ah tu pen a ne lo kuamah na ka lo un lan an kan lian bek mah vaisa ve ung in a ne sei lo na om le zitan bung khat bek tawisak un cih tu hong pulak nuam ing maw. Hi na tu ciangin ah kei uh innkuan tang in ah ka lungdam kong ko nap in ah palamte na an kan tawh kisai pen vaisaksak ahih manin ah hih lai mun pan palamte innkuan tungah lungdam hi cih hih lai pan lungdam hong ko ing cih tu zong pulak nuam ing. In kei kong soi ing tu teng hi tawh lungdam ei. Lungdam ei maw tawh, zak nop ei. Tua bangin ah lungdam a ko thei zel pawlpi mi, pawlpi upa Pa Piang i neih lungdam in, tua hong lungdam kohna sungah mailam ah zong a man bel kisuang ung ci-in ah kisuang het lo in lungdam hong ko papaih un. Hih lai pan a pulak hi tawh tua Pa Piang i lungdam hong kohna tawh kisai in ah siapa in ah thungetsakna hong nei hen lan tu zawh ciangin ah a ban siahte ci pan nangte zong phatna la sa ing hi zong in ah a ban zom to hi tawh tu kei man hong soi to pak hi tawh ei, lungdam ei. Khutte i beng ziahziah leuleu dia lungdam nai na. Amen. Topa kammal in bang ci hiam cih leh biakpiak nadingin lungdam koh piak nang paipih min keng pahtawi ci. Amen. Tuni-in ah i Pa Pasian a pahtawi innkuante Topan thupha hong piaksak ta hen. Kei bang ka kilawm hi a ci pian se. Kha kha in a panmun thak a ngah masak tawh hong zepna hi. Topan a tapa hong zepsak ngiat hen o. Amen. In ah lungdam peuhmah. Lungdam kohna cih khong kei ka kisuan loh lampang tak e. Tua ahih ciangin tampipi i pawlpi sungah lungdam kohna hong tam semsem ta hen. Amen. Biakinn khawngah Topan inn thak hong pia, Topan mawtaw thak hong pia, Topan hong pia ci-a zi thak cih lian ding lai lo deuh ai cia maw. Topan zi hong pia, Topan pasal hong pia cia lungdam a ko ziahziah pawlpi hi ngiat ding. Amen. Tua pen bang hiam cih leh Pasian khutma i muhna hi ve. Tua ahih manin ah i vekin ah dingto in ah papiangte, nuniangte thupha pia ni. I Topa a pahtawi ahih manin i Pasian in hong pahtawisak ta hen. Kei hong pahtawite ka pahtawi ding a ci ngiat Pasian hi. Thungetna nei ni. Topa Pasian lungdam ung, nangmah nong itna nong hehpihnate ka tangkha uh a, Pa Pasian aw, haksatna, gentheihna ahi zongin ah Topa tampi tak om mah in ah, nasatna zong om lo hi kei. Ahi zongin ah Topa nangmah na tate damna hong pia in, Pa Pasian aw, haksatna sungah zong kote bek hong phutsak lo in ah, nangmah in ah nong nawkpih a, Pa Pasian, tunin a diakin ah hiah papiangte, nuniangte, innkuan bangkua nangmah khutma nong musak a, Topa aw, na hoihna nong tangsak a, nidangah nuntakna mangngilh zah dong ding khop zongin ah Topa, nangmah in na tate tungah na hehpihna, Topa na itna, na thuphate tawh nong phungvuhsak man na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Pa Pasian aw, nangmah in ah, aw, Khakha ahi zongin ah, Paupi ahi zongin ah, a sepna vuah maipha hong piaksak in, forehand ci-in ah Topa nangmah amau a makai dingin, Topa supervisor dingin ah nong koihsak a, na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian aw, nangmah in ah na tate nong lapsangna tawh na tungah Topa a lungdam thei lungtang na tate tungah nong guatsak a, Topa hih lungdamna hangin ah Topa, nangmah in na tate in ah hih a pawlpi nangmah i phusa ZCC Des Moines mimal kim, Topa piakkhiatna tawh, Topa anvakna tawh nangma tungah a lungdam lahna uh hong zatte uh Topa nangman a namtui hong sansak ta in. Topa Pasian aw, nangman na tate thupha hong piaksak inla, mailamah zong Topa hih supervisor ciang bek hi lo in ah, nangman a kan zong na tate hong lapsangsak lai inla, bang hang hiam cih leh kei hong pahtawite ka pahtawi ding hong ci Topa na kammal na tate tungah hong tungsak a, hong business zong hong piaksak ngiat in. Topa Pasian aw, a innsung panun a khang a khang un a thupha ngahna hong suaksak ta in. Topa na hehpihna in lungdam ung. Nangmah in ah Topa na taten nangma pumpi le kote hong itna tawh Topa Pasian a cimawh deuhte adingin ah zat ding kisamte adingin mawtaw zong tuni-in ah hong piakkhiat manun na tungah lungdam kong ko uh hi. Hih hangin ah Topa nangmah amau tungah hong tuang inla, nangman amau hong zang inla, Topa Pasian aw, a mawtawte uh nangman hong keppih in, na hoihna na taten itna tawh khaici a tuh mah bang un ah nangma itna a innkuan un ah Topa a sanna hong suaksak ta in. Nuniang ahi zong, papiang ahi zong, nuntak sau tawh hong phungvuhsak inla, na tate panin ah Topa a tute dong vuah tusawn dong ah Topa na piak thuphate a simsim dingin ah nangman thupha hong piaksak lai ta in. Nuam ung Topa, na hehpihna in lungdam ko in Jesu min tawh thupha pian thu ngetsak ung Pa Pasian aw. Amen, amen. Halleluiah. Pasian in ompihna maw, hih laitakah naute tawh maw, la, vei khat, nungkha piana maw, naute tawh la ngai in ah, tua pen ka nih uah, ka vekpi uah hoihsa hi sia ve. Sarah in zong hoihsa kei. Sarah a ngek pen in zong hoihsa na, ko ka vekpi uah hoihsa hi ciang na ci in ah, vei khat ka sak sawm leh ko a vekpi uah hoihsa na, keimah bek ka sak sang ci in ah, naute zong zawn in ah, naute zong lawp in ah maw, Pasian min phatna lawp ngiat in ah, ahi ciang na ci in ah, nauteng tawh la sa khawm ding a maw. In ah Pasian min phatna hi in ah, ei pau a translate kik leng Living Hope in ah, a nuntak lametna maw, a nuntak lametna cih dan hi in ah, naute tawh maw, Pasian min phatna in ah, bang a le Pasian minthan nang hi ciang na, khialhna ahi zong bang na om le zong mai ang theisiam un ci. Tua ang gen nuam masa ing. between us. How high the mountain I could not climb. In desperation, I turned to heaven and spoke your name into the night. Then through the darkness, your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope. Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body begins to breathe. Out of the silence, the roaring lions declare the grave has no claim on me. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body begins to breathe. Out of the silence, the roaring lions declare the grave has no claim on me. Jesus, yours is the victory. Hallelujah, praise the one who sets me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who sets me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ, my living hope. Lungdam ei, a zam i bakin Pasian in thupha hong sisak ta hen. Halleluiah. Kei bel tuni hia kong din kikna pen thunget pulak hi zaw maw, nunga i upa pipa na ong zaksak ka thagui hi ding pen, siavuanten pen hi ei Kawlpau hi le tui lutcaw le tui piancaw mate nih i body sungah pai ina, tua pen i banga le hi i site pen i tunga hi dana tuak maw, i kipaisak e. Tua pen kei a a nih a pen kikai awk ai canga hi a left side, right side tua pen ton ai canga tua pen zan di ci. Tua hi na tua pen laser treatment tong bawlsak ding ina hi dana phim tua hi dana hi ci kai ding e maw. Tua pen ama i nai khat kim sawt ding maw khat ciang. Tua dan hin tua pen a nat penpen ding mun pen amau bale thong se ong sutsak ding. Tua thagui sungah. Tua pen hi na tua pen nunga ka appointment va pai ina tua pen a thagui pen a zon canga phimte pen sau mahmah tua nunga i nung gui a tua nau suah canga phim ong kithunte tua hi na tua pen ong thong se pa nai lung maw tua thagui zon cita zong ina hi ka phei hi teng khempeuh dawt cih taka ong dawtsak khat vei dawt le injection khat vei ta ong pe lian maw tua pen nat cih taka na kei mah tawpna cang kap cih taka kap thong se pa lo a thagui mu zo vet lo ai can nau song cang siavuanten le shop hot maw ina tua pen thungetna ong phawk kik un la mai kha sunga maw June kha sunga hi a vei lam hi ding ina July kha sunga a taklam khat vei hi kik ding ina tua pen banga le a kik cang ciah kik ci om nawn lo a maw siavuanten thaguite a muh nading ina ahi zong ina thungetna ong phawk un cih tua le nong thungetsaknate sate uh hangin zong lungdam mahmah ci ong pulak ing ei. Mimal kim Topan thupha ong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi taka lungdam hang mate, dena Pa Piang i thungen bang bel tha ngah lo ing. Bang hang hiam cih leh biakpiakna Topa tawh lungdam ko mi na. Keima tungah lungdam hong ko ni uh ci. Bang ci dia ngeina seh hi vet lo maw. Hi bang a ko zo tawntung ding na Pasian thupha hong piaksak ngiat ta hen. Nakpi taka lungdam hang. Tu in ah kei kong thungetsak nopna le kong cial nop le kei mimal tungah ka teci pan nopna maw tawmkhat siapa tungah tawh tawmkhat hong ngen hong zawh buaibuai ning in ah July kha ciangin ah mate Zomi khawmpi pen om ahih ciangin ah hi Iowa pan maw, Zomi Innkuan min tawh sawsawm in maw tua banga fashion show ahi lo banga le Miss Zolia he manglut papa ka siapan thei e. Zolia kidem ding ahi cia maw tua zong hong phawk un la a khatna mah a ngah ngiat nang maw thungetna hong phawk un. Tua ciangin ah hi Zomi Innkuan min mah tawh khangnote mate silong kikhat ding mate tua zong phawk ni. Tua ciang kha dalkok zong pingpong hih ding ahi ciangin ah tua zong a khatna tukum a ngah ngiat dingin ah Pasian thupha hong piaksak ngiat nadingin ah thungetna a uam thungetna hong phawk den ni. July kha a cin masiah maw a uam thungenten na ngaihsut simin ah hong phawk den un maw sawsawm mahmah zong i vekpi in ah dalkok hi ta leh khangno teng hempeuh a pai ding teng hempeuh maw tua thungetna hong phawk un la. Tua ciangin ah kei mimal a teci kong pan nop khat ah mate tua bel thungetna maw tun bel teci kong pan nop khat ah Topa hoih hi. Amen. Kei tungah Topa hoih a kilat manin ah nakpi taka lungdam ing. Siapa i dawn lai-in ah hong dawn ding hong tun ma deuh in ah ka lungsim ah bang suak hiam cih leh nang thupha hong piate Pasian Abraham kiang mate nang thupha hong piate thupha ka pia ding a nang hong samsiate ka samsia ding hi ci hi. Amen. Tua a deihna in ah bang hiam cih leh ei ZCC Des Moines in zong Pasian min tawh hong paipa Topa, Pasian min tawh hong paipa siapa pen thupha i piak den ding le i panpih den ding kisamsa ing. Bang hang hiam cih leh ei mihingte in pen bel mate khat veivei ciang kei pan kipat in a kicinna om lo hi. Ahi hangin ah Pasian kammal ah zong mate ka lungsim ah a suak mah bangin ah nang thupha hong piate ka pia ding, nang hong samsia mite ka samsia ding a cih bangin ah tuni in ah bang telsak hiam cih leh tuni in ah siapa pen hih bang sia i ngah zenzen pen ka lungdam hi. Topa minthanna hi ta hen. Ei bang mi hizah bang mi tawm in ah hizah khensat in hong cih ciangin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Pasian in ah ei mimal tawh hong en hi leh ei sum ei pai tawh hong en hi leh bangci dih e hong pai hong khensat nading om lo hi. Ahi zongin ah Pasian in ah ei ZCC Des Moines-te adingin ah mate, i kikohnate tampi hong dawng hong za in ah siapa in ah mate, a innkuan un ah kim zo, a kim a hong pai zawh lian lo hangin ah hih pen bang hang hiam cih leh amah zong mi a deih mi tam mahmah hi, siapa pen maw. Florida ten zong deih kik hi. Indianapolis a ten zong deih hi. Tua ciang Portland, ei lo bang le, Michigan a ten zong deih hi maw. A hiang tuate sung panin ah en hih bang dan a mate, i sap khak a hong pai khak zenzen pen bel eite tawh ma pangkhawm ding a hong pai pen bel nakpi takin a lungdam hi. Siapa pen bang thupi sa ka hiam cih leh ko tawh ka omkhopna sungah mate, thu ngen den, thu ngen den. A kal khat cin nai lo in ah, Nu Lun, sun a thu ka nget leh pawlpi mi min teng hong lo daudau ve maw. In ah ei a ding a manpha hi. Sia i neih pen bel ei a ding a manpha mahmah hi. Gensa kei ni, kosa kei ni. I pahtawite pahtawi zaw ni. I piak zawhte pia ni. Zun ni. Pasian zong lungdam ding hi. Lungsim takpi tawh zun ni. A min dendan a thu ngetsak in ah tua pen bang hang hiam cih leh sia hih bang dante sungah ken tam seih khol lo e maw. Kawlgam ah zong EBC ah zong ko nidang in ah EBC ung, tua ciang ZBCM ah a taikhia pawl hi ung. Ahi zongin ah tua bang dan a sia min lo daudau a, mi inn khat khit inn khat mate, innkuan sungah bang ko min kim ah a lo pen sia, hih bang dan a sia khat bek ka theih pan hi. Hampha kisa hang, mimal in zong hampha lo hi hang. Tua tungtawn in ah bang hiam cih leh kei tukal ni 3 ni, ka nga kha 18 ni maw, ni 3 ni in ah ka thungetna ah, ni 3 ni pen sun lam a Pasian te in le Pa Khamte kiangah thungetsak a pai ci leng Pa Siapa tawh maw. Tua ciangin ah a zan ciangin ah, a tua zong a ngaihsun zong hi kei veng aw. Thu ngen in ah, tua kei tua tun ka mang hi leuleu e maw. Ka mang hi in ah tua pen, kua, Pa Khamte inn la hi, ko inn la hi in ah thu ngen in ah khuk ding kai ve. Siapa in ah thu ngen in ah khuk ding in ah tua ciang a khuk ka din ciang hih bang dan a khuk ding ci leng. Tua ciang a Jesu min tawh thupha ka pia a cih ciang a kei pen tuk e maw. Tuk in ah ka tuk ciang ka tuk kawm a khah vet lo ve. Topa, nangman thupha nong piak, nang a dingin ah ka pil ka siamna khat zong om kei. Nangmah tawh na hih khawm hi poh le, ton khawm poh leng, piang thei ding hi ci-in ah thu ngen tan in ah khah tuan vet lo ve maw. Tua ka nget ciang a khah tuan vet lo in ah ka sung pan a mate a paikhia khat om e. Kha Siangtho la hi. Kha Siangtho paikhia cih dan hi, tua ciang dawi paikhia cih dan la hi e maw. Ka cihnopna pen, den ciang ka khat loh ciang lau vate, dawi cih dan ahi zaw e maw. In ah lau in ah tua ciang U Ngo phong in ah, U Ngo a la ka mang lau sa mi ngei ci in ah, hei ci in ah kawi thei vate, lau lua kai ciang a. In ah ka cihnopna mate, siapa in ah ei mimal khat kim ciang thu ngetsak in ah, thu ngetsak zawh ban ah ei mahmah zong kisatsuah lehang mate, thu ngen lehang Pasian in ah thupha hong pia ding hi cih zong tua teci hong pan nuam. Tu zingsang in ah siapa kiang ka gen a, siapa aw, nei lo pipi in ah mate, na vanleng sap khawng uh kong sai hong pen ka neih loh lamtak pen nong cei hi in ah, ka naute sum bang 2000 bang a ba kai ve, ka hansan pong hang maw. 2000 bang ka nupite kiang antang thungetna zong ka gengen in ah, ahi zongin ah Pasian in ah mate, ka lunggulhnate hong cei hi va kei Topa in ah, amah a dingin ah hong zat semsem nadingin ah mate, kei mahmah zong tu nidang ciang phawk zel in ci-in ah ka gen in ah, tua mah bangin ah mate, note in zong mate, Pasian a ding hi ta leh, mi a ding hi ta leh, Pasian min tawh hong pai siapa tung a ding hi ta leh, deihsakna tawh na kalsuan nak uh leh Pasian in hih sungah mate thupha tampi hong bawl ding a, na lamdangte zong nakpi takin hong bawl lai ding ci-in ah lamen ngiat ing. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu zong mate, a pianna khua ah kisang lo in ah na lamdangte sem sei lo hi. A yang Galilee gamah amah kisang ahih ciangah, bangci te, a kisanna ah a pai ciangin ah Pasian na lamdang tampi sem, misate zong thosak, mifakte zong damsak mate. Tua ahih ciangin ah mate, Pasian, eite in zong mate, Pasian min tawh hong paipai in ah mate, hih lai mun san ah nop a sak ngiat nang, a kha a suahtak ngiat nangin ah Topa'n thupha hong piaksak semsem hen la, ei mimal khat kim ciat zong kei ka sung panin ah a hoih lohnate a paikhia mah bangin ah mate, mailam hun ah Pasian ah a mui bun zaw hong zang semsem hen la, hih sangin ah Pasian gam le a diknate mate, a zong zo semsem dingin ah keimah, a tanu a mu a kamte hong zatsak semsem hen la, note zong keimah tawh a kibangin ah Topa'n thupha hong piaksak hen la, na lungsimte zong hong tangzaisak un cih zong zia panin ah hong ngen ing ei, lungdam ei. Halleluiah. Kikhawm mimal khat sim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni kei zong tukal sung maw, teci panna tomno khat nei nuam in ah, tuni, tukal sung nipi zong ni thum ni in ah, Naomi sanginn pan in ah a ci sa lua hi, sang a hong dawn vun hong ci in ah. Tua ciangah kei zong sanginn ah va dawn in ah, dawn in ah ka dawn khit ciangin ah, ka inn ah a nute dawn in ah zato paisuak in ah, zato pan in ah, tua bang kilak khit ciang ciah in ah, ka ciah lian le inn ka tun le, siapa le Nu Lun zong ka nung pan hong tung lian in ah, tua bang in ah inn sung lut in ah, siapa in ah thu hong ngetsak, inn sungah thu ngen in ah, tua ciangah amau tulai kei nasep konsan in ah, tua le, thu a ngen kik teh a bangci ding a, siapa i thunget sung tawh kituak lian ding dan hi tua a ngen kik ciangin ah, sanginn ah huaitai pen a khe na siak an ah lam hoihtak na pai thei lo. Nia, tua pen kei le nasepna tung khin in ah, tua le nasepna pan in ah innkuanpi nong hopih in ah, tua dan, tua dan in ah, a khe siak lam pai thei lo, a ngu khawng thih hiam ci in ah, tua le kei zong, tua le siapa na hopih ve ka ci le, siapa na hopih hi ci in ah, tua kei zong le ciah veve in ah, siapa pen keima inn na tung khin in ah, siapa pen i pawlpi mi bangzah hong it hiam cih pen kilang kician mahmah mate. Ei zong inn tung nai lo, ama inn na tung in ah, tua bang in ah siapa tawh a huaitai zong, tua ni, ni khat sung lian in ah a unau a zato a tung suak ve maw. In ah zato pai in ah siapa amau in ah hong paipih in ah, amau man sak a pian hong sepsak, sak a pian a tuamsam nawn lo in ah, amau man sak a pian hong sepsak in ah, thu zong a lungsim ah zong thu hong ngetsaksak in ah, ka pai lam pen men kawmsa a paipai hi napi in, zato pan ka tun ciang men nawn lo ve maw, siapa i thungetna khawng teng zong Topa'n dawng hi in cin ah, men nawn lo in ah, tua ciang a zato pan zong ah, a siamahte in ah sang khak nading laidal khawng kisam ding dan khawng ngen dan hi tua in ah, huaitai deih lo ve, kei sang khak nuam lo hi lian. Tua a kammal bangmah sang khak lo maw, sang nibit kalbit ma sang kah thei maw, na Topa in ah a zing ciang mahmah zong ah zingsang sang hoihtak mah kah thei pai maw. In ah hihte siapa i hong thungetpihnate le a Topa i na sepsak, Topa i hong sepsakte mate, kilang mahmah, kician mahmah in ah Topa tuni in ah siapa tungah zong nakpi tak in ah lungdam, a hunte bei in ah, hih bang in ah i zato khawng paipih in ah, a hun tampi bei in ah hong buaipih in ah, ei mimal khat kim hong itnate kilang mahmah hi ci mate. In ah, siapa tung le Topa tung zong lungdam ko hang in ah, Topa in ah ama i hong damsaknate, hong damsak bek hi lo in ah, Topa in ah tuni nipi siangthote sungah zong innkuan cidam tak in ah hong tungsak in ah, ama a damsak pa mah, ka tate in ah a damsak pa mah phat kik thei, tuni in ah ama phat kik thei man in ah, Topa tungah nakpi tak in ah lungdam ing ci, a tomno in ah hih zah tawh teci pang hi ning in ah lungdam ing. Lungdam hi mate, hih ci bangin ah Pasian tungah lungdam kohna hi zongin ah, ama thupha hong piaksate, ama tungah pulak kikna hi zongin mate, mimal kim khat ciat thu tawh hi zongin, la tawh hi zongin ah, natna pan hong damsak kik mate, i biak Pasian tungah zong a pulak thei mimal kim khat ciat Topa Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tu in ah a ban a paito ni in ah thuzaksakna mate, department tuamtuam panin thuzaksakna hong hi ni. Nawh pai mahmah kei le nai zong na paipai mawk in ah. Lungdam ei mate, tu in ah lungdamna thu vive hi in ah. Kei kong zaksak deih leh, nung mate, nung ci ni, Siapa hong pai a kipan maw, Pa Go te na om pen, tua pen a bei khempeuh ci ni maw. A bei khempeuh i cih ciang telsiam pah ni in ah. Tua khempeuh pen Pa Go ten kuaman hong pia ding uh hi in mate, pawlpi mite in ah mate, tua pen na lunghimawh kei un, kuaman in ah Siapa bei khempeuh pen kuaman hong si ding uh hi cih man in ah amau nasepna mate, Pasian tawh nasepna ahih man in ah tua pen hong pulak tak ciang in ah mate, tuni in ah hong gen thei ung in ah, tua pen i pawlpi min tawh mate, nakpi taka lungdam hi hang cih tua pen khutbetna tawh muak ngeingai ni, Pa Go te innkuan. Topa in ah mate, amau piakkhiatnate hang in ah mate, a supna baina khempeuh mate, Topa in a zah 1000 a dah 5000 dong in ah thukkikna Pasian in amau innkuan bangkua sungah hong thukkiksak ta hen aw. A ban a om nawn kei le mate, a ban a paito ni in ah, sumpi neihsa kaihkhopna lam hi ding a, lam a kaite in kahto in la mate, sumpi ngapsak ding in ah, hiah Tangzam Pu maw. Galhiam 331 mate. Vanglian Pa Pathian nang Topa lungdam ing. Na tate cidam nudam in na ming siangtho sungah khatvei nangma biakkhawm theihna hun pha nong pia Pa lungdam thu kong ko ing. Topa tua bek ngolin sepna vawtna sepkhial vak batkhial a tuamtuamna pan kipialsa in Topa sepzawhna thatangte, ngualzawhna le Topa aw, kal khat sung tawntung na ompuinate tungtawn lungdam kohna tawh Topa aw, kut beh hi ngawlin ka paipui khia. Topa aw, halleluiah, sawm a khatte hi zong, aw Topa, sumte hi zong, Topa, tua beh hi ngawlin Topa, an pham, kut phamte hi zong, Topa, an thahte hi zong, Topa, na kut sung hong ap kik ing, Topa. Aw Topa aw, halleluiah, Topa, thuhkikna in nang a hi na ci bangmah in Topa, a pia mimal kim theampo tungah Topa aw, a diadian Topa, sawm a khat a piate tungah vantung kongkha hong a bua ka buah tu na cihna kammal tungtawn a zia a pia, citana tawh a pia mimal kim theampote tungah tawh hong tawngtungsak ta in. Topa, lungdam ing, hih teng theampo Topa, na minthanna, na ngualzawhna, na vangliatna nong zangsak tu deih in, hih teng theampo na kut sungah Jesu min a thu kong vanglian Pa Pathian aw. Amen. Lungdam hi mate, hih bangin a sumpiam nang neisak, Tangzam Pu kiangah i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tu-in a mihonpi lasakna mate i vekpi in a dintosa in a Galhiam 342 i sak khit ciangin a huam thu hong ngetsak dingin a hiah Pa Kham in mate a huam thu hong ngetsak ta. Hong piak Lai Siangtho sungah hong gen ta. Lai Siangtho sungah thu a ngai pha pen Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Hong it lailai hi ka mangthang hangin, Jesu in hong it ken ka phawk kik a, ama ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nungta tawntung kote nuntakna hong cing hong kem Topa nangmah thupha nong pia. Pa Pathian Topa, zeni tuni a kikhel ngei ngawl Topa aw, USA leitang tungah Pa Pathian nong Topa na biakbuk nuai-ah Topa ko teng kikaikhawm in, Pa Pathian nong Topa nangmah in thu le la Topa ahi zong Topa, Pa Pathian nong Topa nang sungah Topa cinnopna lungnopna ahi zong Topa aw, Pa Pathian Topa hehna kahna natna satnate om ngawl in Topa nangmah Kha Siangtho vangliatna tawh in, Pa Pathian Topa mimal khat sim nuntakna ahi zong Topa aw, Pa Pathian nong Topa diakdiak a Topa ka siapate innkuan nuntakna mahmah zong Topa nangmah thupha nong piaksak a, Pa Pathian nong Topa kote tu-in Topa lungsim kumkhawm in, Pa Pathian nong Topa nangmah zia nangmah tong bangin Topa kalsuan luhek ngamta in, Pa Pathian Topa nangmah thupha tawntung in thupha nong piak tong ngiat man lungdam thu kong ko hi. Pa Pathian Topa lungdam ung Topa, inntek pawlpi, Mangkang pawlpite nuntakna mahmah zongah Pa Pathian nong Topa thupha hong piaksak in, mate in Topa aw, supzawkna hi ngawl in, Pa Pathian nong Topa kote tu-in Topa thamangthang Topa hong kaikhopnate theampo ah, Pa Pathian nong Topa kum 11 tawntung sung Topa, Pa Pathian nong Topa nong tonpui ngiat man lungdam thu kong ko uh hi Topa aw. Pa Pathian Topa Mangkang pawlpite nuntakna mahmah Topa a tawntung thupha hong piaksak in, Pa Pathian nong Topa kote tu-in Topa khut kilenkhawmna siamkhawm in, Pa Pathian nong Topa kalsuan khawm tawntung Topa Mangkang pawlpite le ko ZCC pawlpite nuntakna Topa tawntung in Topa nangmah thupha hong pia in, Pa Pathian nong Topa nangmah Kha Siangtho vangliatna tawh Topa aw, a tawntung in thupha nong piak ngiat tu man lungdam thu kong ko hi. Pa Pathian nong Topa aw, pawlpi sungah papite nuntakna hi zong, nupite nuntakna hi zong, khangnote nuntakna hi zong Topa, Sunday school siamahte nuntaknate theampo ah Topa nangmah in thupha hong piaksak in Topa, mate Pa Pathian nong Topa pawlpi sung u le nau sung ahi zong, khua le tui sung ahi zong Topa aw, nangmah in nangmah thu le nangmah la Topa a khangsak ngiat Topa nangmah in pawlpite nuntakna Topa tawntung thupha nong piaksak ngiat tu man lungdam thu kong ko hi. A diakdiak in Topa khangnote nuntakna mahmah Topa nangmah in Pa Pasian nong Topa tha le ngal i sih ngawl in, Pa Pasian nong Topa amate i Topa worship te thempo hi zong pawlpi a lamsang le pawlpi a nungtasak ngiat, Pa Pasian nong Topa worship tungtawn a khangnote tungtawn a, a tawntungin Topa nangmah thupha nong piaksak ngiat uh man lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian Topa lungdam ung Topa aw. Pa Pasian nong Topa pawlpi sungah Topa aw, nasem nasepnate thempo tungtawn ahi zong, Pa Pasian nong Topa sivaisate tungtawn zong, company te tungtawn ahi zong, Pa Pasian nong Topa leitung thupha vantung thupha tawh in Topa aw, milian mihoih midik in Topa aw, nangmah in mimal khat sim nuntakna Topa nong lamsang a, Pa Pasian nong Topa kote nuntakna in Topa bangmah hi ka leng Topa nangmah a tawntungin mimal khat sim nuntakna Topa nangmah a tawntungin thupha hong pia in, nangmah sungah Topa lungdamna le nangmah sungah Topa zungthuk thadawn pha suang in, Pa Pasian nong Topa pawlpi mimal khat sim nuntakna Topa aw, nangmah thupha nong piaksak ngiat man lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian nong Topa lungdam ung Topa aw, na tunu Man Khan nuntakna mahmah zong Topa a sangin na nate thempo, Pa Pasian nong Topa siavuan siamahte, doctorte i, Pa Pasian nong Topa a velna tute thempo Topa haksat buainate om ngawl in, amah in Topa dam siangtho pil siangthona ngah in Topa siavuan doctorte i Topa dam a khut siangtho tawh in, zatui zatang tawh in Topa dam siangthona pil siangthona ngah in, a innkuan in Topa nuntak nuam in Topa nungta tawntung in Topa nangmah sungah Topa zungthuk tha in Topa nangmah in dam siangthona pil siangthona Topa, Pa Pasian nong Topa nang a sak ngiat uh man lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian Topa lungdam ung Topa, Pa Piangte innkuan nuntakna mang Topa tawntung thupha hong piaksak in, Pa Pasian nong Topa tahoih tadik tahoih, Pa Pasian nong Topa innkuan nuam in, Pa Pasian nong Topa nu tawh pa tawh khangkhawm in Topa a tawntungin, Pa Pasian Topa nangmah in thupha hong pia in, Pa Pasian nong Topa mailam sangah Topa aw, mohoih zong Topa nangmah in, Pa Pasian nong Topa unau thumte tungtawn a Topa a tawntung thupha hong piaksak in, na mangelna bangin Topa hong tangtungsak ngiat uh man lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian nong Topa lungdam ung Topa, Naomi nuntakna zong, Pa Pasian nong Topa aw, Vaitai nuntakna zong Topa nangmah thupha nong piaksak a, Pa Pasian nong Topa dam ngawlna Topa a neinate thempo Topa nangmah dam siangthona pil siangthona Topa nong ngahsak a, Pa Pasian nong Topa nangmah thu le nangmah le sungah Topa a nuamsa kik le Topa kote tu in Topa aw, lungsim kikum khawm in Topa nangmah in thupha nong piaksak ngiat man lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian Topa lungdam ung Topa, a deidei in Topa aw, na tanu Topa aw, ka siamanu Esther te nupa innkuan tung mahmah zong a, Pa Pasian nong Topa kote tawh in Topa lungsim kum khawm kik in, Pa Pasian nong Topa amate nupa tungtawn a innkuan nuam innkuan hoih in, mailam sangah Topa aw kote tawh in, Pa Pasian nong Topa na pawlpi sungah Topa zungthuk thadawn pha suang ngiat in, Pa Pasian nong Topa aw nangmah in, Pa Pasian nong Topa nong ngelsak kik man lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian Topa pawlpi sung u le nau sung hi zong Topa aw, nangmah zia nangmah tong bangin Topa kalsuan tawntung le heh ngamta tawntung le, Pa Pasian nong Topa biakbuk hong theng zo ngawl mimal khat sim nuntakna Topa nangmah thupha hong piaksak in, amate nuntakna sungah Topa biakbuk mai nipi ciangin Topa a theng kik zo le Topa aw, Pa Pasian nong Topa nangmah tawh in khut kilen khawm na sem khawm in Topa nong suaksak ngiat uh man lungdam thu ko in le, Pa Pasian nong Topa zo ciangin Topa ka zak tu siapa tungtawn a, Pa Pasian nong mul a kam ngaihsutna lungsimte thempo Topa thupha hong piaksak in, Pa Pasian nong Topa nangmah tawntungin Topa nangmah zia nangmah tong bangin kalsuan thei lui hak thei ngamta tawntung Topa nangmah in a tawntung thupha nong piaksak ngiat uh man lungdam thu ko in, ka Topa Jesu min tawh hun le vaite thempo a bin thu kong ngen Topa Pasian. Amen. Lungdam mahmah mite, a kicing takin a thu ngetsak Pa Kham tungah i bek Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tuna a ban a paito ni na nupite la pawl mate, nupite la pawl a sam hi ni le khutbetna tawh muang dih ni. Esther, pai ta bo lo. Man Khan. Pai o. Sa zia ko ko ngah lo ve. Hong pai. Phamawh kei ei. Mailam hun ah maw. Eite lam hong pi, hong kem hong huai a, neucik pan hong khang liansak Topa. Nialna pan khuavak hong musak Topa, tuni dong honpi Topa na hi. Hong pahtawi ung e, hong tawisang ung e, kote hong huai a, lian Topa aw. Nang vang nungta ung, nang vang khangto ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Mu ngei lote zong hong musak Pasian, nei ngei lote hong neisak Pasian. Pilna siamnate hong guan hong neisak, vanglian tung Pasian nang vang hi e. Hong pahtawi ung e, hong tawisang ung e, kote hong huai a, lian Topa aw. Nang vang nungta ung, nang vang khangto ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Mangkai gam keu a, khut tawh hong len a, lamsuk lamto a, hong nusia lo. Vualzawhna kim tawh hiai tan hong pi pa, nong kep nong huaina lianin sang e. Hong pahtawi ung e, hong tawisang ung e, kote hong huai vang lian Topa aw. Amen. Nang vang nungta ung, nang vang khangto ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Hong pahtawi ung e, hong tawisang ung e, kote hong huai vang lian Topa aw. Nang vang nungta ung, nang vang khangto ung, pahtawina sang pen nang hong pia. Amen. Na sia salsal thei pek mai mate, zak nop pek mai. In mailam ah zong, Esther hi zong mate, man khat hi zong hanciam toto vo guai. Ina tu ina a ban a paito ni na mate, i zak nop mahmah hi, hiah siapa tungtawn pan mate, leitung thu ahi zong ina, kha thu ahi zong ina, amah khutbetna tawh muak hi ziahziah ni, a tawp dong amah hun a om ni ei leh. Topa hoih ngiat e. A tate natna om lo hi lo. Dahna om lo hi lo. Haksatna om lo zong hi lo. Lungkiatna om lo zong hi lo. Ahi hang i natnate hong damsak in. Amen. Haksatna zong, lungkiatna zong ei kiang nawksak lo in ah hong nusia lo, hong tonpih Topa minthang ta hen. A nipi siangtho a thawhkik ni Topa in hong muaksak in ah, i pawlpi sungah tuni ciang dong damna hong pia i Topa hi. Tua ahih manin ah i Topa tungah i lungdam kohna in khatvei i khutte beng ziahziah in Topa pahtawi khop ni. Amen, amen. A masa in ah kei zing ciang i ngaklah mahmah hi, ciang zawn ning maw? I ngaklah mahmah hi. Sianute, naute la-in va paisuk ta ding. In ah zing ciang nitak 11 le lang pawlin tung kha ning in ah, tua ciang thai ciang tanu va sem ding. Nausian ci-in ah, nau an tawi zong kici in cin, ka pute, ka sungnu i naupate in ah naungek nei uh ahih ciang a, tua lai-ah va om dingin a kik ciangin ah ka mawtaw a kisiat zawh kha thum sung bang ka kimel theihna uh om het lo. Pasian a itna uh tawh mawtaw BMW khat hong zangsak om e, Khup Piang a cihte. In ah kha thum sung siset hong zangsak uh mawtaw ka neih kik ma dong uh in, amau tawh hun neu khat zat khop ding a gel in, ni li ni hi leh pen appointment, zato appointment cih dan, ni nga ni a ka nuphalte tawh cih dan khat a hun om in ah, Sani ni ciang hong lengto kik ding. Hi ing in ah thungetna, mimal thungetna ahi zongin ah hong phun a phawk un cih a masa in gen nuam ing ei. Tua khit ciangin ah, bangmah cintakna nei ta kei leng i pawlpite in ah Pasian na itna uh tawh nong panpihna uh, nong huhna uh, nong pahtawina uh hangtang mahmah ing, ka lungdam mahmah. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Ka kisapna kong tun a kipan tampi tak pawlpi in ah hong ento in ah, nong panpih uh na uh tawh tua ciang a tung hi ing cih hong gen nuam ing. Hih lai kong pai hangin ah by faith, being food ci ven maw. By faith tawh hong pai in ah, mawtaw zong om lo, inn sap ding zong mu lopi in hong pai in, den a a kigen sam mah bangin, pawlpi a zaksak sam mah bangin ah hiah i upapi Pa Ngo le Nu Lunte mah in ah amau itna tawh manla het lo in ah hong omsak uh ahih manin ah zong amau tawh a lungdam ko ing. Tua khit ciang in ah ka om toh ciang zong, an ne hong sam ngaungau uh in ah ka nu tu sung teng bang hong bawlna uh pen ka nu hong phawksak peuhmah uh e maw. An i hong, ko hong kikih uh in ah va hawn leng Pa Ngo in an lompi khat hong pia to ci dan khawng ahi in ah, nu ei ci kei in ah bangci ding ei a, Pasian a itna uh tawh hong pi bawlna uh hangin ah lungdam mahmah. Tua khit ciang pawlpi in ah tutphah ding, sianu teng tungto le zong ahih kei leh siate in ci-in ah, bang a sual tungah tut ding kilawm lo ci-in ah thusiamna amau tawh tutphah nih le sabuai khat hong leisak in ah lungdam peuhmah. Tua khit ciang Nu Lunte, Pa Ngote mah in zong Pasian a itna amau tawh tutphah khat le khengakna maw, tua le coffee koih nading ci-in nong pai nak uh leh niangtui maw, coffee maw, na deih penpen na dawn uh ciang na koih nading uh se in ah tua ding zong hong leisak uh in ah lungdam. Tua ciang Hang Kim in zong ken um lo in, um lo ka cih ciang a, amah sang naupang ahih ciang a, Pasian a itna tawh vek um khat a tam man mahmah khat ci-in nei dingin zong kilamen keng e. Tu laitak bang ka phone hawn dingin ah ka inn taisak nuam leng hih lai pan hih leng a kingah lian thei khat hong leisak mawk in ah ka lungdam peuhmah e. In ah nuam peuhmah. In ah lungdam mahmah. Kei hang tawh ci-in in ah, tua zah liang a Pasian hehpihna ka tankhak pen lamdang zong kisa ing, kei le kei ka ki-et ciang maw. Tua khit ciang hong paito in mawtaw nei lo, mawtaw nei lopi mah hong pai in ah Pa Pau Lian le hiah Nu Kha Khan in ah amau a khat hong zangsak ngiat, hong zangsak ngiat. In ah tawl khat ka zat khit ciang a, a hoih zaw a Topa'n hong koihsak ci ni, a hoih zaw ci leh a san pen zong hoih peuhmah mah ta. In ah, khat hong lengto in ah bang om hiam cih leh, hiah Hangkhual le hiah Lunnute in ah Pasian a itna uh tawh amau neihsa mawtaw khat hong zangsak leuleu. Amen. Tuate a manla peuhmah hi lo. Den bang Lunnu kiangah hong mawtaw sil phot ning in ah tua ciang pia ding ka hi ka ci a, kisam kei, sum beisak hong ci lailai e. Ci nangawn ciang a piakkhiat nopna, ci ni zatsak nopna tawh hong itna uh pen na beina uh ah, na neihsa uh nong kawmna ah i Pasian mai-en na hih man un ah i Topa'n hong thuk kik ta hen. Kei ka hih leh bel den in ah khangnote tawh Bible study ah zong gen khin in ah, hong kipi bawl ta kei leh a khasia thei lo ding dinmun pan e kei pen. Bang hiam cih leh ka nuntakna a nungzui tam lo. Tonzangte onpi kum a, Tan 10 ka phi leh ong lo zawnzawn lai cite pawl hin kei a ding pen a meikai tawm lo le lai cia kiphatsak nang om lo e. Ahi hang tua lampang ah ong en lo in ah Pasian na itna uh tawh nong pi bawlna uh pen i Topa na pi bawl uh ahihna teltakin ka thei a, nungin zong gen khin ing. Ka tunga tuang Jesu na itna uh ahih manin minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh i Topan tang ta hen. In ah Sani ni kong tunto uh ciangin ah hia Pa Ngo le Nu Lunte in ah Topa tungah siangah lungdamna, sianute hong tun vai tun ankuang umkhopna khat hong bawl ding uh ahih manin ah tua pen pawlpi mite a om thei teng cin hi maw? Tangval pawlkhat bel huah Niagara lamah gospel va pai ding. Tua hi ciang phamawh lo, ahi hang a om thei teng i vekin ah kim in ah Topa tung lungdam kohna nei khawm ni. Nu Lun Pa Ngote in ah kei in ka kituan pongmawk uh hangin ah amau in mah zat cing zaw ding, tua khit ciangin ah zong lem zaw ding ahih manin ci-in ah amau in ah gel hang maw? Tua zong i pawlpi vai khat in ah na ciaptehsak vo mate. Kha le lungdam hi leh i hunte minute 22 maw? Tua sung teng a zawh ding bel baih lo ding. Ahi zongin ah i thulu bang ahi ta tu sung teng pen a muibun teci panna. Amen. A muibun teci panna. I Lai Siangtho tang pen bang teci ahi ta leh? Bang e, bang e. I lo, i lo, i lo, i motto lian pen. Nih, nih, nih om pen. Khat, 16, khat, giat. Sawltak a lian 1 a neu 8 tua khit ciang khat lai. Amen. Pa Bau le khut pen ta tawh. Amen. In ah Topan ama nasepna hong muhsak saksai. Amen. Bang hang hiam cih leh teci panna tam i hun kigak cih khawng pen Pasian ompihna hi ve. Amen. Kei angtang mahmah hi ngei. Ken tu sung teng ka kihopih i om pawlkhat om in ci-in ah ken i pawlpi nuamsa ing ci-a gengen ta ka hi ve. Halleluiah. Sianu kiangah zong gen. Ka tun cil sang nopsa zaw hi, nop zaw hi, nop zaw hi maw ka hi ve. Tua mahmah zong teci panna hi. Ahi na. Tua ahih manin ah biakinn khawng pan ah Topa ompihna hi teci panna cih khawng, Pasian i hong kalsuanpihna teci panna cih khawng pen thupi cih taka thupi e. Tua ciang khat le khat ki-it ngaungau, lungdam khawng kiko tuah cih pen a Topa ompihna hi maw ka hi ve. A nasia lua, i maban limci hi, halleluiah. Tua khit ciang Pasian kha pen tel, pil ka sak dan. Sawltak a lian 1 a neu 8 hi in ah. Tua khit ciang a Rome a lian 1 a neu 16 hi in ah. Shit na li bangzah. Se ciau. Halleluiah. Bang hanga tua gen ka hiam cih leh, tua Kha Siangtho i ngah cianga, ama thu teci i pan cianga, hih Topa i hong gupkhiatna thu hanga, ama i lungdamna thu i genna i maizum loh ciang, double portion. A zah nih khanna. Amen. Kha thu a zah nih khanna, ama sungah a zah nih lawpna pen Topa in hong pia ding hi ta hi ve. Amen. Hihte pawl pen kha thu hi na ci vo. Na kiang vate kiang sa hi ve pen. Kha thu hi ve. Sawltak a lian 1 a neu 8, Rome a lian 1 a neu 16. Ahi na, 8 mun 2, 16. Tua ahih manin ah Topa in a lamdang taka hih i zawh khit ciang pen ama ompihna kha thupha zong a zah nih a Topa in a tate hong pia ding hi ta hi ve. Amen. Tua leh i Lai Siangtho tuni a i kikupkhop ding pen Marku a lian 5. Marku a lian 5, a neu 3na pan 20na ciang hi in ah zawh sawm teitei ding hi ve. A tangthu danin a hong gen phot ning in ah. Hih pen Topa Jesu in ah Decapolis zong kici in ci-in ah region khat, ei a bang hi leh district khat, khazai khat maw, a om ahi, tua i min pen Decapolis in ah khuapi 10 a kigawm khawmte sanga a kilo na muna a om han sunga dawiveipa kiangah i Topa Jesu a paina ahi ve. A thu i theihtheihsa ahih manin ah, a tomin hong gen ning in ah, tua dawiveipa han ah om in ah, bang ci ta, amah le amah, kuamah in hih mipa pen sikkhau tawh zong hen zo nawn lo. Kihen le bangci, pekkham, amah le amah bangci, kikuikek. Ahi na, kiliamsak. Tua bangin hawkhawk a han sungah, han lakah a ompa kiangah i Topa Jesu hong pai in ah, hih Topa Jesu hong tun tak ciangin ah, hih mipa in bangci, Topa aw, a hun tung nai lopi in kote bang hong awlmawh na hiam? A hun tung nai lopi in bang hanga hong hih na hiam? a cih ciangin ah i Topa Jesu in dongin ah, na min bang hiam a cih leh bang ci, kote a honpi hi ung ci. Ai na, a honpi hi ung. A honpi hi ung a kici khit ciangin ah a tawpna, Topa min tawh kong thum hi, gim hong pia ken a cih ciangin ah, hehpihna tawh hua vokte kiangah hong paisak in a cih ciangin ah bang ci, pai ta in ci-a Topa'n thu pia. Ai na, a pai in ah vok cingte kiang, vokte lakah hong pai leh bang ci hiam cih leh, tua vokte sungah tua dawi khaninte hong lut ciangin ah tui-ah tuak lum in ah vok khempeuh si. Ai na, tua pana hih pa pen a sung pana khaninte paikhia ta ahih cianga bang ci ta, a puan hong silh in ah, nidanga puan silh nuam lo pen Topa Jesu kiangah hong tu. Vok cingte va pai in ah khua sunga va gen uh in, hih thupiangte a gen uh ciang khuasung mite hong pai in bang ci, hua mipa pen nidang bang nawn lo, thumang tak dai taka a tu mu uh. Tua pa en, Topa Jesu en, ahi hang Topa Jesu sang zo lo ahi ve hihte. Sang zo lo in a khua panin ah a paikhiat nadinga gen uh, pai hawlkhia uh suak ve maw. A hawlkhiat uh ciangin ah a neu 19na, hong hawlkhiat khit uh ciangin ah, 19na ah bang ci hiam cih leh, hih mipa dawivei, 19na, tua dawiveipa pen in Jesu hong zui nuam dihdih ahi ve. Hong zuih nuam cianga, Topa Jesu in ah 20na bang ci hiam, 20na bang hong ci hiam cih leh, 19na mah, na innkuanpihte kiangah ciah kik inla, Topa in nang a hong hehpihna le nangma tunga a hong bawlnate va gen in ci-in a sawlzaw hi. Topa hong zuisak in ci. Ahi hanga Topa Jesu in Pasian hong hehpihna. Aw, hih lai-ah om e, i vekin i simkhawm dia. Ahi zongin Jesu in amah zuisak lo a, na innkuanpihte kiangah ciah kik inla, Topa in nang a hong hehpihna le nangma tunga a hong bawlnate va gen in ci-in a sawlzaw hi. 20na. Tua ahi ciangin a mipa ciah a, tua kima om khuapi sawmte sungah Jesu in ama adingin a sepnate gen a, tua thu a za mi khempeuh in lamdang a sa uh hi. Halleluiah. Khut bengin i Topa pahtawi khawm ding hi hang. Topa hong zuisak in ahi ve. Ahi hang i Pasian in ah, i Topa Jesu in bangci, teci pang dia sawl. Ai na, genkhiatna i cih pen teci panna hi ven. Ama tungah Pasian a sep a lamdangte pen a gen dinga sawl ahi ve. Tua hi ciah hih pa pen va pai in ah, Decapolis i cih tua, hih ama i khuapi 10 kigawm, legion khat, a kei le khazai khat suak ve maw? Tua sungah Pasian in a na lamdang sepnate a va gen ahi ve. Bang hang hong hi ci simsuk samsam ka hiam cih leh i hun kiciangtan ahih mana, a tua khempeuh pen kong gen hi na. Hih ah i phawk ding ka deih khat ah, han a cih ciangin ah, ahih kei leh misi, hih mipa pen a omna koi teng ai ta? Han. Lam khat pan gen leng, misite lak. Ai na, misite laka amah a nungta om hi se ve. A thuk deuh khata i ngaihsutna ding. Misite lak, khuasung hi lo. Misite laka amah a nungta om. Khat veivei i ciah i Topa kammal pen i sim kawma i lung ngaihngaih pen thupi e. Misite lak hi napi in a nungta amah om, midang zong hi lo lai. Amah. Ahi hang amah bang kici? Kisisak nuam ahih ciah kikui. Ai na, hih in bang hong phawksak hiam cih leh kha thu panin ah, Topa Jesu in ah, Mate a lian 8 a neu 21na, 22nate i sim ciangin ah, mi khat in, Topa nang bel hong zui nuam mah ing e. Ahi hangin ah ka pa hong vuisak phot in a cih leh bangci Topa Jesu in ah, so, misite amau le amau kivuisak in. I nuntakna sungah denin zong Bible study a neu khat gen hangin ah, Pasian, Jesu Khazih Gumpa le Topa sang lo a, Pasian tawh a kikhen mi khempeuh pen Topan bangci hiam cih leh misi a ciamteh hi ve. Ne kei un, na nek nin un, na si ding uh hi, a cih ciangah a pumpi a si na, si lo ahi zongin bangci, si hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih mipa dawiveipa pen misite lakah om cih ciangin ah lam khat pan gen leng bang hiam cih leh thu um lo. Jesu Khazih Gumpa le Topa sang lo. Lam, ahih kei leh leitung mite lakah om cihna hi ve. Ahi amah nungta ci leng pen Jesu Khazih bangci Gumpa le Topa bel sang sam. Ahi zongin amah a le amah kikui liam ahih manin amah le amah kibawlsia ahi ve. Ei zong i nuntakna hih pa bangin ah Jesu Khazih Gumpa le Topa in sang mah hang e. Ahi zongin ah bang tawh kikui liam kha hiam? Sahdah peuh maw? Ahih kei leh zu peuh maw? Ahi dia? Ahih kei leh bia maw, wine maw? Kikuikui thei hi hang ei. Kikuikui thei. Kikuikui thei. Hih pen Topan hong lahdan a kong gen hi na. Kuaman zong hih ban gen ngei khol lo kha thei ding, kei zong tel lo. Ahi hang misite lakah a om, thu um lo mite lakah om in ah, ahi hang nungta vetse in ah, ahi hang kikuikui cih pen tu laitak, tu lai dinmun thu um mi pawlkhat tawh kibang mawk hi. Pai phei ziau. Thu um lote lakah tung phei le zong lawmten a na hi uh leh koi hai khat khawng suak ci, hi ngeingeite le lo maw zit. Kikui, kuih khat. Pai phei. Ka kun za neu ci, ei, kuih nih. Ai na. Ai na. Pai sa sih vangam tan liang nang hi kei e. Sih liang nang hi kei e. Ai na. Peu, ton pa ko vit. Nungta napi hangin ah i sungah khanin nasepna hong tam pian ciang ei le ei kikui liam gawp thei kha hi hang ei. Topan tua khempeuh pan hong suaktasak ta hen. Halleluiah. I Topa khut beng ziahziah ding hi hang. Khut betna tawh. Gupkhiatna bel ngah mah veng aw. Jesu in bel hong tan khin mah veng aw, um mah veng aw. Ahi zongin kikui kha zel ing a citen sei paih vo. Amen. Amen. Topan pen bangci hiam cih leh ei pen kei ka siangtho mah bangin bangci, note zong na siangtho ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite siangtho ding hi lo, no na siangtho ding uh hong ci Topa hi. Ei ama tate i hih manin ah i nuntakna ngiat tawh i siangthona Topa tungah lak ding hi ve. A hing biakpiakna kipia ding hi ve. Roma lian 12na sungah bangci, leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lim uh na kilamdangsak un a ci ve leh. Amen. Tua ahih manin ei pen midangte tawh kibang thei lo. Han sungate tawh kibang thei lo. Gamtatna pen Jesu in ah amah na it a, amah Gumpa le Topa na san khit ciang nang le nang na kikuihna pen hong vei-in hong damsak nuamin hih kammal hong gen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei ciang crusade hong pai e, la kisa in, ahih kei leh Pasian hoihna hong kigen ciang, i mah ve aw, keimah mah, keimah mah. Topan a itna khau tawh tamveipi hong hen in ah, Topan a itna khau tawh, a itna kammal tawh tamveipi hong hen in ah, i om hang khat veivei tua khau khempeuh botsat zel in, hoih zo tuan lo a, i hih zoh lohna khempeuh Topan tuni-in ah ama tha tawh gualzawhna hong pia ta hen. Halleluiah. Tua Kha Siangtho hangin eite a nungta ngiat dingte hi hang. Misite tawh, Topan misite ahih leh amah a um lo, ahih kei leh amah adingah a nungta lote ahih leh Topan tuate adingah a na pai hi khol lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian khentuam nei maw cih leh nei lo. Ahi hang Pasian pen thuman a thukhen Pasian ahih manin. Amen. Nang le nang na zawh loh khempeuh zong Topan a zosak nuam hi. Han ah mi khat bekbek adingin a pai mah bangin Topa a tawntungin hong huh den a, na ci le na sa na zawh loh khempeuh Topa hong zosak in. Kei le kei kikui liam nuam nawn keng. Na itna khau tawh hong hen kik zaw inla, ka nuntakna nangma deihna bang hong zang in ci zaw ding hi. Amen. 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 Tua in ah ama deihna banga a muibun teci pan nang i kalsuanpih ding kalkhatna hi. Hih pa in ah Topa Jesu hong zuih nop ciang Topa in bang ci ta? Hi kei ciah kik in, Pasian in nang tungah hehpihna bangzah ta in hong lak hiam cih pen va gen in ahi ve. Tua ahih manin ah i pai ciangin ah mite in ah, mite lakah ahi zongin ah, ahih kei leh leitung thu ah ahi zong, nopna ah, bangci ding hi a, dahna ahi zongin ah i pai ciang eite pen living testimony hi pahpah ziau. A nungta teci panna. Amen. Ka lungdam ngiatna pen i pawlpi sungah khangnote ah kipan Pasian sungah nuamsa in ah, ko Chinlung siam lo phalua kisa khatvei bang ka va pai leh sui in ah ka muk hong kha lian se lai he, ka la sai. A bawk beh, bawk lak a bawk beh sawnsawn ding hiam ka cih pian in, a ya va pai in khangnote tawh va kilawm ta, nuamsa mahmah ka hi ve. Kikham uh hi. A kikhap laitak vei pai khak le bel a met hi ziau ei pen. Mat simsak ahih kei leh Chinlung khatvei na top khak nak le bel amau dawn bangbang, ahih kei zong na deih bang uh a kileisak thei e. Ka gen nop pen bang hiam cih leh kikham napi in a hiang kilawmtatna kikhap hi in ah, zu tua zah, bia tua zah, huai tua zah ci om vet lo hi. Halleluiah. I khangnote khutbetna tawh pahtawi ziahziah ding hi hang. Khangno khat ahih manun ah tua tawh kikui kek thei lua uh hi. Ahi in kek lo uh hi. Teci panna hoih pen hi pah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah lungdamna thu hangin ka maizum kei hi cih pen i zawhzawh lohnate, i hihzawh lohnate Topa in hong suahtaksak ciang lungdam ing ci-a, Topa i tungah lungdam i koh mah bangin mite tungah teci pan ding pen Pasian deihna hi. Tuni in ah Nu Lun in ah amah i sung panin ah a paikhia teci panna hong gen hi. Thu ngetsak hi. Pasian in hong tel mahmah in cin pulpit tung pan ka gen ahih manin Nu Lun thu ngetsak ding pen ka lungsim ah om. Pasian hehpihna tawh i pawlpi sungah a neu pen pan a lian pen dong na minte uh Topa in hong lot ngahsak thei. Amen. In thu zong ban nget. In zan ni diakdiak bang ka sungah a suak phadeuh diak pen kua om hiam cih leh, hiah Pa Kimte, Nu Mawite hi se ve. Ken zong thei lo, ken bangmah tel lo, ahi zongin thu ngetsak, Topa na tate damsak ta o cin thu ngetsak. Amen. Tunin Topa na biakbuk sung hong muhsak ciang ka lungdam mah. Amen. I Pasian pen maw, i ihmut kal nangawn a khut a tangtangsak, na a semsem Pasian. I upna in cin kei mah inteh, ei le ei zong kisuaktasak zo kei kha mah, ahi hang hong suaktasak thei i Topa hi zaw. Nu Lun zong thu ngetsak hi. Topa in suahtakna pia hi. Amen. Nidang Nu Lun tawh kibang nawn lo. Bang hanga ci ngam ka hiam cih leh, tuzing tua thu hong gen ciangin ah, kei pen innpi ah tuah lua ka hih ciang ka hanawnna khat bang uh amau inn ah koih lai hi in ah, amau kiang sanpi uh ne in, tua leh ka pai phei a, ka hak ka nawn leh, dena teci panna pen thupha pia ding, kipsak ding cih khat ka hanawn kawm a hong suak dihdih hi ciang, kei zong hi teng khawl in ah, sisa kem ah pai phei in ah thu ngen khawm ka hi ve. Topa in ama ompihna hong kilangsak mahmah ding hi. Kei patau lo, bang hang hiam cih leh lungdamna thu muang mahmah lel e. Ei sep ding ahih leh bel kisem zo lo ding, dena kong cih dan, i pilna in cin lo, i siamna in cin lo, i hatna in cin lo, ahi hang a sem ding pan a sep ding tavuan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa in nasep hong kipan mahmah lel ding. Tua ahih manin ah Topa hoihna pulak ding. Tu mahmah kipan i pusuah ciang, i paikhiat ciang, khat khawng in koi vik pak aw ci leh, ai mah ve ci nawn lo ding, kikui kek nawn lo ding, i pah lel ahi ve. Amen. Ei mahmah teci panna tawh om ding. Tua bangin ah Topa hoihna hi i Iowa sungah zong gen, gen, gen mawk leng. Halleluiah. Topa in ama nasepna hong kilangsak ding ahi ve. Mate a lian 10, 32 pan 33 i et ciangin ah, keima mi ahihna thu mite lakah a gen mi ken zong vantung ka Pa mai-ah keima mi ahihna ka gen ding ci. Halleluiah. Keima mi ahihna thu mite lakah hong gen daipih ngam lo, hong genpih ngam lo mi pen ken zong vantung ka Pa mai-ah ka daipih ngam kei ding ci mawk hi Topa. Tua ahih manin i nuntakna sungah kei pen Jesu in hong tatpa hing, tatnu hing. Thupha ngah dinga hong sappa hing, sapnu hing. Kei le kei misite lakah ka om a, a nungta hing. Halleluiah. Jesu thei hing, Jesu in kei hong gumpa hi ci-a a gengen a i nuntakna ah ei le ei guih theih kham theih ahi zong pumpi hong dongtangsak thei ding, Pasian tawh i kinaina hong dongtangsak thei dingte tawh kikui kikek nawn lo a dingtanga Topan ama hoihna, ama hong hehpihna hong piak pen mite kiang a gen ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua in ah i nuntakna sungah Jesu mite in a pahtawina hong suak ding hi. Amen. Amen. Mate a lian 25, a lian 20, a lian 4 neu 25 i en khawm dia. Mate a lian 4 neu 25. A kingah dia, PowerPoint pan. Mate a lian 4 neu 25. Khat, nih, thum. Halleluiah. Hih lai mun santakah bangci khuapi 10-te gam. Aina, Decapolis ten zong kua zui ci ei ta? Jesu zui, Jesu zui. Bang hang? A tunga Jesu a hawlkhiate na bangci? Jesu zui. Bang hang? Hih dawiveipa, hih mipa han sungah om pan teci a panna ah bangci ei ta, 5:19, 20-na ah bangci. Tua ahih ciangin a mipa ci a, tua kima khuapi 10-te sungah Jesu in ama ading a sepnate gen a, tua thu a za mi khempeuh lamdang a sa uh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Jesu thu pen a tungin ki-um kei kha mah vente aw. Aina, Jesu pen ahi ciang khatin kikoih kha mah inteh. Ahi zongin ah nang manin ah na nuntakna tawh genin mite tungah na genna hangin khatvei ciang Jesu pen a nung kizui ta ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topan tua thu thei mawk ahih cianga, nang hong zui lecin nang bek hong ngah ding ka hih ciang va pai la teci va pang o a ci ahi ve. Halleluiah. Khuapi 10-te kiang mah zong ban pai ciatciat. Gen pah ngekngek. Pasian hehpihna, Pasian in a ompihna a gen cianga pen mite na lamdang sa. Lamdang sa bek hi loin ah hiam Mate a lian 4:25 khuapi 10-ten zong zui uh. Aina, aina. Tua ciangin ah Marku a lian 7:31-na i en pak lai dia, Marku a lian 7:31 i tawpna dingin ah. Tua ciangin, khat, nih, thum, tua ciangin, Halleluiah. Nidanga teci a kipan ma a khuasung mahmah a kipaisak lo pa pen in bangci ta tun? A khuapi 10-te nawk ta. Amen. Amen. Jesu kisang kei kha mah inteh, ahi zongin nang i genna hangin i Topa nuamtaka a gamtatna mite hong suak ding pen Topa geelna om ahih manin, tunin i nuntakna sungah a muibun teci panna lungdamna thu hangin zum kei ni. Ei le ei kikui kek gawpgawp se dah ni. Man tawh kileisate hi hang. Amen. Leitung i nopsakna lellel zong khansauna zong hong pia lo ding. Pumpi siangthosak thei lo nate paikhia lel ni. Hih lai-ah teep le muam, zu le sa bek hi lo in ah lungsim hoih lo zong hemkhia ni. Amen. Amen. I theih loh kal khawng na na om thei ei. Hi mahmah i cih nop khawng e. Aina, tua khempeuh zong hemkhia ni. Topa ei, hih kei tawh kisai keng ei. Hih misite a hi ei, ahih kei leh hih a kikui liamte a hi ei ci zaw ni. I tuntunna ah nuinui, thu ngenngen, kalsuansuan in ah, nang bangci zezen na le thususim om ven tua nang sungah a kicih ciang, aw, tua thei nuam maw? Jesu hang hi ci ni. Halleluiah. Tua ahih nak leh nidanga i Topa a phal lo, nidanga i Topa a nialte, nidanga i Pasian a deih lote, eite hangin ah Jesu hong teektang ta dinga, a muibunte ci panna hi, i Topa hong deihsakna a semte hi ding hi hang. Halleluiah. Ei vekin khut bengin Topa pahtawina dingto khawm ni maw. Nuam lua hang ei, nuam lua hang ei. Topa in i tan ciat a din thupha hong piaksak ngiat ta hen. A thungetna hong nei ning in ah, ten ciangin ah, an nekna tawh zong zom suak vet ning maw taw. In ah, ai kei leh an nekna khat i ngensak deuh bang ci dah. Keimah nong hih suak ni in ai ciang tai ciang maw. La zong sa nawn dah ni in ah, Topa hoih hi. Halleluiah. Topa hoih hi. Bang hiam i gen ding, bang hiam i gen ding cih leh, 19, 20na ah, ahi zongin Jesu in amah zuisak lo a, na innkuanpihte kiangah ciah kik inla, Topa in nang a hong hehpihna le nangma tungah a hong bawlnate va gen in, ci-in a sawlzaw hi. Tua ahih ciangin a mipa ciah a, tua kima om khuapi sawmte sungah Jesu in ama adingin a sepnate gen a, tua thu a za mi khempeuh lamdang a sa uh hi, a cih mah bangin ah, i Topa i innkuan sungah hong sepna, i nuntakna sungah hong sepna, haksa i cih kawmpipi mahin i nunglam en kik leng i lungdam kohna tampi tak a omnate gen ding hi hang. Amen. Amen. Tua dingin a ki-apna nan na lungsim vawtna nei unla, ken thungetna nei sawm ning maw. Topa Pasian lungdam ung. Shiri karama kashini kataraba kashini karaba kase. Kha Siangtho aw, na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah na tate nangman ka foundation uh, Topa, ka bulpi uh a kip theih nadingin a muibunte ci panna tawh, Topa, khat le khat kihanthawnin ka om uh a, tuni-in ah zong nangman kote tungah bangzahta nong hehpihna, kote tungah na itna nong lahnate mite tungah a hawmsawn dingin, Topa, ka kithapiakna uh, ka kihatthotna uh, Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Topa, hih dawiveipa bangin ah kote ko le ko kikui kek gawp loin, nungta in a dam sinsen nuntakna tuni a hong pai mimal kim tungah om ta hen. Topa Pasian aw, kha nin in hong zo lo a, nangma itna khauma tawh hong henhen lai inla, nangma ompihna tawh na tate hong makaih ngiat ta in. Topa, tuni-in ah hong kikhawm zo nai lo na tate mimal kim zong omna ciat vua nangman na kem inla, na itna mah tawh, Topa, nangman hong na hensak ta in. Pa aw, amau kiang zong na pai inla na honkhia ta in. Kote in bangmah hih thei kei ung, ahi zong a hih thei Topa nangma kiang thu ngen thei ka hih man na tungah lungdam kong ko uh hi. Ni khat ni ciang ka pawlpi bup uh nangma sungah nuamsa a, na hoihna, nangma nasepnate teci pangin khat le khat a kihawmsawn ziahziah zo dingin ah mimal kim tungah na hoihna, na khutmate hong musak ta in. Topa aw, lungdam lua ung ei, tuni-in ah na hoihna tawh, Topa, na tate nong tonpih a, Pa Biangte innkuan panin ah zong, Topa, nangma itna tawh hong piakkhiat uh ante dente ne ding ka hih manun, pumpi taksa dingin ah cidamna hong hisak ngiat in. Topa, hong piakkhiat na tate tungah, Topa, a lungdam thei lungtang na kut mah bangin a lungdamna uh kitattat kinennen henla, lungdamna tampi a simsimna hong suaksak ta in. Topa Pasian aw, hong pai ding hunte ah nasepna nangmah in ah, Topa, na tate tawh omkhawm inla, nasemte tawh na omkhopna hangin ah accident na tuamtuam le haksatnate tawh kipelh ngiat in ah, nangman, Topa, na tate na khutma tawh nangman na makaihsak ta in. Sang kah ding na tate, sang naupangte zong, Topa, nangman na ompih inla, pilna cimna nangman hong guatsak inla, nangma thutheihtelna ka naupangte uh hong khangliansak ta in. Topa, ka hun ka vai uh zong nangma khut sungah ap ung. Na hoihnate kote in kicing den a, nong hehpihna in kote adingin gen zawh loh zah dongin tam ahih manin, nuam in ah, Topa, tuni-a hong pai na tate mimal kim tungah, tuni-a na kammal, na genkhiat thute a 30%, 60%, 100 dongin a po khaici hong bangsak a, ka nuntakna ngiat vuah kote hangin ah mite in Jesu nangmah hong mu a, nangman mite tungah na teektanna hong suaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in thu hong ngen ung, Topa. I Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu hanga kicing hehpihna thupha le Kha Siangtho tawh kipawl kilawmtatna thupha in tuni-a hong pai mimal kim tung le ZCC Des Moines pawlpi tungah tu le a tawntung tawntungin hong om den ta hen. Amen, amen, amen. Lungdam lua hang ei, Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw.